Кӑҫал ҫураки ӗҫӗсене пуш уйӑхӗн 14-мӗшӗнчех пуҫӑннӑ. Иртнӗ вунӑ ҫула тишкерсен акапа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа чи ирри те пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче ҫеҫ йӗркеленӗ иккен. Эппин, ҫураки тахҫанах вӗҫленмелле пек. Анчах ҫанталӑк улшӑнса тӑни ӗҫ хӑвӑртлӑхне чакарса пычӗ. Ҫулсерен ака пӑттине хуҫалӑхсенче 15-25 кунран ҫинӗ пулсан, кӑҫал пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса пӗтериччен 75 кун та иртнӗ. Сӑлтавӗ – юр та ҫумӑр час-час ҫуни. 3 уйӑхра нӳр 75% ытларах ӳкнӗ. Кӗркунне хуҫалӑхсенче тӑрӑшакансен 550 000 гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пухса илмелле. Вӗсенчен 200 000 гектарӗ – ҫурхисем. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пур районта та плана тултарнӑ, 14-шӗнче вара ирттернӗ те. Ҫумӑр ҫуни ҫӗрулми лартма та чӑрмантарать. Хальлӗхе 4700 ытла гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑр вӑй илет. Ҫӗрулми лартмалли вӑхӑт иртсе пырать. Ҫанталӑк лайӑх тӑрсан тата 150 гектар лаптӑка парӑнтарма пултарӗҫ хуҫалӑхсем. Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ, Йӗпреҫ, Улатӑр районӗсенче плана тултарнӑ. Мӗншӗн тесен лартмалли лаптӑк 100 гектартан пысӑк мар. Патӑрьелсен, Каҫалсен, Куславккасен пӗрле 2100 гектара парӑнтармалла. Элӗксемпе Сӗнтӗрвӑррисем пӑхса хӑварнин 20 ытла процентне ҫеҫ ӗҫе кӗртнӗ. Тӑвай районӗнче вара ку ӗҫе 2% кӑна пурнӑҫланӑ. Хуҫалӑхсем выльӑх апачӗ хатӗрлеме пуҫӑнчӗҫ. 16 районта 7000 ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. 5 районта 8000 ытларах тонна сенаж янтӑланӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтарту 18 000 тоннӑпа танлашать. Ҫумӑрсӑр кунсем сахал пулин те 6 районта утӑ хатӗрлеме пуҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.